Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Yie nyei Njoux Ziouv, meih daaih njoux lungh ndiev nyei mienh. Yie laengz zingh, yie dorh ziex meih jiex daaih njoux yie, bun yie haih duqv yietc liuz caux Ziouv yiem tin-dorngh. Sienx Ziouv Yesu benx longx jiex nyei ginv yiem maengc. Ziouv hnamv yie, meih siev maengc weic njoux yie zuiz-mienh. Yie zipv meih zoux Njoux Ziouv bun Ziouv bun maengc. Yie sienx dingc Zaangc Diex, sienx dingc Yesu, bun Singx Lingh dorh jauv, bun Singx Lingh bun maengc. Njoux Ziouv, meih njoux yie mbuo zuiz-mienh. Mbuo zuiz-mienh duqv zipv Tin-Hungh nyei doz-mbeix. Ceix Zaangc Diex, Singx Dorn, Singx Lingh, dongh yie mienh duqv njoux weic sienx kaux Ziouv Yesu. Yie hnyouv ceng Ziouv, maaih la'kuqv meih nyei en-zingh. Yie nyei Njoux Ziouv Tin-Hungh, bun hnyouv nyiemv fingx-njiec, bun yie lingh wuonh njien-youh duqv yietc liuz nyei maengc, bun hnyouv nzauh nyei a'hneiv weic Ziouv nyei njoux en. Njoux Ziouv, meih daaih njoux yie mbuo zuiz-mienh. Mbuo duqv njoux weic Ziouv Yesu zoux nyei gong. Longc zuiz nyiemv longc hnyouv sienx Ziouv, bun sienx Yesu wuov norm mbuox bun mbuo duqv njoux. Yie maaih orn-lorqc weic duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Maiv gunv ih zanc yie buangh zuqc haaix nyungc kouv naanc. Baengh orn hnoi mienh muoz-doic aac, yie Liuz Zanv se za'gengh yaac laengz zingh haic meih mbuo orqc koi dienx taaih daaih jiu tong yiem naaiv oc. Yaac za'gengh nyei laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh haic orqc, maiv gunv mbuo yiem haaix norm guoqv, yiem Jaav-Zei Guoqv, Zong Guoqv, Taiv Guoqv, Meiv Guoqv, Laac Zaaux Guoqv, Baac Guoqv, Canada Guoqv, Yinh Guoqv yaac za'gengh se mbuo haih duqv buangh doic yiem naaiv. Naaiv se gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic. Nor orqc, mienh muoz-doic, jiex da'yietv norm leiz-baaix mbuo janx duqv nyei fai mbuo duqv haiz Fu Luang Sai-Diex caux mbuo yiem naaiv gorngv waac. Nor orqc, Fu Luang Sai-Diex mbuo i hmuangv ninh mbuo mingh yiem wuov Taiv deic zoux gong caux mbuo Iu-Mienh duqv 40 lengh hnyangx. Naaiv ih zanc ninh mbuo nzuonx daaih yiem ninh mbuo ganh nyei guoqv. Naaiv nor ziex dauh mienh muoz-doic yiem Taiv deic nor mbuo duqv haiz wuov Fu Luang Sai-Diex nyei qiex nor mbuo jangx ninh mbuo duqv nyei orqc. Nor ninh mbuo tov juix jangx taux dauh dauh mbuo duqv haiz Fu Luang Sai-Diex nyei qiex mi'aqv. Nor naaiv orqc, ih hnoi nor mbuo oix duqv haiz wuov Sai-Maac nyei qiex orqc. Se gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, maiv gunv ninh mbuo dingh gong yiem wuov Taiv deic aqv nor orqc, ninh mbuo nzuonx daaih naaiv baac ninh mbuo corc daux gaux weic mbuo Iu-Mienh, Iu-Mienh jiu-baang dienx taaih nyei gong aengx caux ziex nyungc gong nyei. Nor hnangv naaiv orqc, nor mienh muoz-doic mbuo yaac mv dungx la'kuqv ninh mbuo orqc, jangx jienv daux gaux weic deix ninh mbuo. Jiex daaih i norm leiz-baaix, leiz-baaix faam wuov mienh muoz-doic mbuo jangx duqv nyei fai orqc, mbuo duqv gorngv taux Maako Sou da'7 zaang, se mbuo gorngv taux wuov Ziouv Tin-Hungh nyei kuv fienx se bun taux dauh dauh, weic zuqc dauh dauh lungh ndiev mienh naaiv qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh kuv fienx. Nor wuov nzunc wuov orqc, mbuo duqv gorngv taux dauh janx-muangz, ninh daaih tov Ziouv Yesu tengx ninh nyei sieqv zoux haaix nyungc nor? Zeiz orqc, tengx ninh nyei sieqv zunc mienv, weic zuqc wuov maaih mienv bieqc ninh nyei sieqv. Naaiv dauh janx-muangz se mv zeiz benx wuov Yiu orqc, mv zeiz benx I^saa^laa^en Mienh. Ninh se benx ganh fingx. Zinh ndaangc jiez gorn Ziouv Tin-Hungh ginv I^saa^laa^en Mienh Yiu orqc, bun ninh mbuo hiuv duqv Ziouv. Naaiv ninh mbuo bieqc hnyouv gorngv se, o, ninh mbuo se za'gengh nyei lengc jeiv haic, longx haic nyei mienh, duqv zipv Ziouv nyei fuqv, duqv zipv Ziouv nyei en. Mv baac zien-zien Ziouv Tin-Hungh ginv ninh mbuo daaih weic oix bun ninh mbuo zunh kuv fienx mingh bun ganh dauh orqc. Mv baac ninh mbuo maiv jangx taux naaiv. Naaiv aqv, naaiv wuov dauh janx-muangz se mv zeiz benx Yiu. Naaiv ninh daaih tov Ziouv Yesu liuz, ninh duqv Ziouv Yesu tengx nyei fai? Zeiz nyei orqc. Ninh duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx, ninh daaih lorz, ninh yaac duqv zipv Ziouv Tin-Hungh en fih hnangv nyei. Nor ih hnoi mbuo daaih mangc orqc, yiem naaiv Maako Sou da'cietv zaang 30 mingh taux 37. Naaiv orqc, nor mbuo mangc gaax wuov Ziouv nyei kuv fienx mingh taux haaix nyungc mienh oc. A'hneiv zipv sai maac caux mbuo yiem naaiv oc. Ziouv Yesu mbuox mbuo oix zuqc mingh zunh kuv fienx bun zuangx mienh hiuv duqv zien-zien nyei maengc. Maaih mienh camv corc se maiv gaengh hiuv duqv ziangh maengc nyei fienx. Maaih deix mienh za'gengh maiv lamh kaux dorngx. Mbuo lomh nzoih gapv hnyouv ei Ziouv bun mbuo nyei leiz, gaanv siepv deix bun kuv fienx gormx lungh ndiev. Ziouv Zaangc Diex naaiv hnoi zuov mbuo gapv hnyouv gapv fiem gapv eix, zuotc mingh zunh Ziouv Yesu nyei kuv fienx. Maaih mienh camv, camv haic maiv haih jiex daaih kuv fienx. Maaih mienh camv corc yiem Saadaan buoz-ndiev. Wuov deix mienh hnoi-hnoi zuov mbuo dorh ziangh maengc nyei kuv fienx, tengx zuangx mienh bungx nqoi daaih zipv siang-maengc. Sienx liuz nyei zuangx mienh oix zuqc zuangx fim zuangx eix, lomh nzoih mingh zunh Ziouv en nyei kuv fienx. Fongc horc hnyouv caux mbuo nyei sin, zinh nyaanh weic Ziouv nyei gong, gunv hnamv longx oix zuqc muangx Ziouv nyei waac. Ga'nyiec daaih jiez sin gapv qaqv dongh hnyouv fu-sux Ziouv Yesu, paaiv mbuo mingh norm-norm dorngx. Zunh kuv fienx mbuo mienh sienx Ziouv, bun mienh lomh nzoih njien-youh, juangc gorx-youz zuangx jienv yiem Ziouv Giduc. Maaih mienh camv, camv haic maiv haih jiex daaih kuv fienx. Maaih mienh camv corc yiem Saadaan buoz-ndiev. Wuov deix mienh hnoi-hnoi zuov mbuo dorh ziangh maengc nyei kuv fienx, tengx zuangx mienh bungx nqoi daaih zipv siang-maengc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic wuov hnoi mbuo duqv haiz wuov Fu-Lorngc Sai-Diex se benx Ang-gitv Janx ninh daaih gorngv waac. Nor ninh duqv gorngv taux ninh duqv buangh dauh wuov dauh sieqv nzueic gau aqv. Nor ih hnoi mbuo oix duqv haiz naaiv orqc, se mbuo jangx duqv nyei fai ninh gorngv heuc haaix nyungc nor? Zeiz orqc, se heuc Lai Fei nor, hnamv daaih mienh muoz-doic jangx duqv nyei nor. Hnangv naaic a'hneiv zipv wuov dorc Lai Fei ih hnoi caux mbuo yiem naaiv orqc. Meih haiz hnangv haaix nor ih hnoi aqv? Yie mbuo a'hneiv taux meih mbuo gorngv waac. Yie mbuo za'gengh a'hneiv aengx buangh meih mbuo. Longx haic orqc, buatc Sieqv Maac meih nzuonx daaih naaiv lauh aqv, mv baac meih mv gaengh la'kuqv mienh waac, yie haiz a'hneiv haic nyei. La'kuqv deix nyei, yie la'kuqv ziex nyungc ih zanc. Yie longx hnyouv haic, zinh ndaangc mbuo yiem Taiv deic juangc jienv zoux gong liuz, ih zanc yie yaac bieqc naaiv guoqv daaih, maaih Sieqv Maac caux Sai-Diex yiem naaiv haiz hnangv benx nyei maa nyei daaih nor. Liuz ih hnoi laengz zingh Sieqv Maac zouv lai-hnaangx kuv gau bun yie mbuo nyanc. Laengz zingh haic. Naaiv gengh nyei a'hneiv liuz mbuo yaac duqv haiz yaac ninh mbuo maaih jueiv orqc, maaih buo dauh ni, maaih buo dauh fu'jueiv. Liuz naaiv aengx oix naaic Samaac orqc gorngv, mbuo hiuv nyei Samaac, meih sienx Tin-Hungh, meih mingh zoux gong yiem wuov Taiv deic, mv baac oix naaic gaax gorngv meih hnangv haaix nor sienx Ziouv Yesu. Dongh zingh ndaanc yie faix nyei ziangh hoc, yie nyei die maa sienx. Yie nyei die, ninh dorh leiz-baaix nyei mienh, ninh ziangh nyei ninh benx fin-saeng. Aengx yie nyei maa cuotv seix yiem Janx-Kaeqv deic-bung. Yie nyei gux caux yie nyei orng, mv baac yie mv buatc jiex yie nyei orng weic ninh jiex seix. Ninh mbuo i dauh yiem Janx-Kaeqv deic-bung, yiem Sichuan zoux Tin-Hungh nyei gong, nzonx kuv fienx. Gengh longx hnyouv haic. Duqv haiz Lai Fei dorc orqc gorngv taux ong yaac sienx Tin-Hungh liuz, die domh mienh yaac zoux gong yiem wuov jiu-baang nor, gengh nyei longx hnyouv haic. Hnangv naaic nor, Samaac orqc, yie heuc Samaac nor, Samaac meih zieqv duqv Ziouv Yesu yiem meih nyei hnyouv naaic dongh meih. Se nyei dongh yie faix nyei ziangh hoc, yie duqv 4 hnyangx, yie nyei gux naaic yie, Rachel, meih mv gaengh sienx Yesu fai? Mv gaengh zipv Yesu yiem meih nyei hnyouv fai? Yie gorngv, mv gaengh zipv. Ninh naaic yie, meih oix zipv Yesu, tov Yesu bieqc meih nyei hnyouv fai? Yie gorngv, zeiz nyei. Hnangv nor yie duqv 4 hnyangx, yie zipv Yesu, tov Yesu bieqc yie nyei hnyouv. Mv zeiz yietc nzunc hnangv. Aengx i norm leiz-baaix yie gamh nziex, yie mv nangc tov horpc nyei. Hnangv nor yie aengx tov Tin-Hungh aengx taux yie yiem, aengx da'faam nzunc yie yaac tov. Hnangv nor yie nqa'haav yie hiuv, za'gengh hiuv aqv, Yesu yiem yie nyei hnyouv. Gengh longx haic. Naaiv yie ganh mv baac faix nyei wuov zanc yie hiuv duqv gorngv maaih Ziouv Yesu yiem nyei hnyouv nor, mbuo gengh nyei laengz zingh Ziouv, dongh mbuo maaih Ziouv Yesu yiem mbuo nyei hnyouv nor, mbuo gengh maaih baengh orn hnyouv hnangv naaic orqc. Naaiv weic haaix diuc Samaac cuotv mingh zunh kuv fienx? Zeiz nyei oc, mienh muoz-doic, da'nyeic nzunc nor mbuo oix duqv muangx wuov Samaac gorngv, gorngv se weic haaix diuc ninh mingh zunh kuv fienx nor orqc. Mbuo duqv haiz Samaac gorngv taux gorngv ninh hnangv nor sienx Ziouv. Se gorngv mbuo muangx mbuo Iu-Mienh nyei zingh ginx nor, mbuo haiz gauh camv nor, ninh mbuo daaih sienx Ziouv Tin-Hungh se weic haaix nyungc? Zeiz nyei, zuqc mienv hoic orqc, fai maaih deix daaih sienx Ziouv Tin-Hungh se zuqc baengc hoic. Mv baac nor Samaac ninh sienx Ziouv, ninh zipv Ziouv Yesu dongh wuov ninh duqv 4 hnyangx wuov. Yie yaac fih hnangv nyei, 4 hnyangx 5 hnyangx naaiv, Yie zieqv duqv gorngv yie maaih Ziouv Yesu yiem yie hnyouv. Naaiv horpc nor mienh muoz-doic, mbuo se gorngv mbuo domh mienh mbuo sienx Ziouv, mbuo hiuv duqv Ziouv nor, bun mbuo njaaux Ziouv Tin-Hungh nyei jauv bun ninh mbuo. Fu'jueiv faix nyei mv baac haih bieqc hnyouv nyei, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh orqc, haih porv mengh Ziouv nyei jauv bun ninh mbuo. Gorngv ninh mbuo bieqc hnyouv, ninh mbuo hiuv orqc, ninh mbuo zipv Ziouv Yesu, ninh mbuo ziouc maiv guangc Ziouv aqv. Naaiv orqc, ih jaax yie gorngv Ziouv nyei kuv fienx se bun taux mbuo dauh dauh mienh orqc, bun taux wuov janx-muangz se benx ganh fingx mienh, maiv zeiz I^saa^laa^en Mienh. Nor hnangv naaiv orqc, Ziouv nyei kuv fienx ih zanc mingh taux ziex ziex fingx nyei mienh, liemh mbuo Iu-Mienh caux jienv orqc. Nor Ziouv nyei kuv fienx yaac bun taux dauh dauh fu'jueiv fih hnangv nyei. Naaiv aqv, nor maiv daan naaiv hnangv. Maako Sou da'7 zaang 30 mingh taux 37 orqc, 30 wuov gorngv se, wuov dauh janx-muangz ziouc nzuonx biauv, buatc ninh nyei fu'jueiv bueix jienv wuov coux, mienv za'gengh cuotv mi'aqv. Naaiv orqc nor mbuo gorngv taux mbuo ziex dauh Iu-Mienh, maiv daan mbuo Iu-Mienh, ziouc bun Iu-Mienh muoz-doic fai ganh fingx yaac zeiz daaih sienx Ziouv fai daaih lorz Ziouv se weic zuqc mienv hoic. Naaiv orqc, naaiv dauh janx-muangz yaac fih hnangv nyei. Mv baac ih zanc nor mbuo daaih mangc gaax dauh ninh daaih lorz Ziouv se weic zuqc haaix nyungc hoic ninh. Maako Sou da'7 zaang 31 mingh taux 37. Yesu ziouc leih nqoi Tai^latv Deic jiex Sai^ndorn Zingh, yangh To^mbu^li Saengv mingh Gaa^li^li Koiv-Dorn. Maaih deix mienh dorh dauh m'normh ndung, mbietc loc nyei mienh daaih tov Yesu baan jienv ninh. Yesu ziouc dorh wuov dauh mienh cuotv mingh lengh nyei dorngx, leih nqoi zuangx mienh. Ninh longc buoz-ndoqv coqv jienv wuov dauh nyei i bung m'normh kuotv, aengx tuiv om-nzueic daaih zaah jienv wuov dauh nyei mbietc. Yesu ziouc cau hmien mangc gu'nguaaic lungh, tauv domh jiex, aengx gorngv mbuox wuov dauh mienh, E^faa^taa, nyei a'leiz se, Koi nqoi maah! Wuov dauh mienh liemh zeih haih muangx duqv haiz, mbietc yaac longx mi'aqv, gorngv duqv waac junh aqv. Yesu hatc zuangx mienh maiv dungx gorngv mbuox haaix dauh. Mv baac ninh hieh zei hatc ninh mbuo hieh zei gorngv mbuox mienh camv. Duqv haiz nyei mienh za'gengh mbuoqc horngh haic. Ninh mbuo gorngv, Yesu zoux haaix nyungc za'gengh zoux duqv longx haic. Liemh m'normh ndung nyei mienh ninh zorc longx, haih muangx duqv haiz, ga'naaiv-hngongx yaac haih gorngv waac. Bide caux Yo^han mingh daux gaux, buatc baengc mbaih mienh zueiz jienv wuov jauv. Ninh caux ninh nyei hmien tov Bide mbuox korv-lienh. Bide mbuox korv-lienh ninh ziouc dau, Jiem mienh yie maiv maaih yietc deix, mv baac maaih yietc nyungc oix bun meih. Yie dengv Ziouv Yesu nyei wuonh hlang, zaux mbaih mienh gunv jiez sin yangh jauv. Ninh biux jienv mingh yangh jienv mingh, ninh ceng Tin-Hungh. Biux jienv mingh yangh jienv mingh, ninh ceng Tin-Hungh. Yie dengv Ziouv Yesu nyei wuonh hlang, zaux mbaih mienh jiez sin haih yangh jauv. Nor mienh muoz-doic se zeiz nyei orqc, weic haaix diuc mbuo cuotv mingh zunh kuv fienx. Da'nyeic norm leiz-baaix faam nor mbuo muangx gaax wuov se maah ninh gorngv orqc. Mv baac ih hnoi naaiv mbuo mangc gaax Ziouv Yesu nyei nyungc zeiv orqc. Naaiv aac nor Ziouv Yesu bieqc mingh ga'naaiv saengv jiex ga'naaiv saengv, mingh zunh Ziouv nyei kuv fienx, mingh tengx mienh dongh wuov ninh mbuo qiemx zuqc nyei orqc. Nor dorh Ziouv nyei kuv fienx mingh taux ganh fingx mienh. Liuz ih zanc Ziouv Tin-Hungh dorh Ziouv nyei kuv fienx daaih taux naaiv dauh m'normh ndung nyei mienh orqc. Zunh Ziouv nyei kuv fienx naaiv nor mv zeiz gorngv mbuo mingh taux mbuo nauc-nauc nyei gorngv meih mbuo zuqc goiv hnyouv sienx Ziouv, maiv sienx Ziouv nor ndortv deic nyuoqc fih hnangv fai hnangv naaiv nor zoux hnangv. Mbuo mangc orqc, Ziouv Yesu ninh zoux yietc nzunc nyei, yietc nzunc nyei maiv fih hnangv, weic zuqc mienh maiv fih hnangv. Hnangv mbuo Iu-Mienh mbuo daaih benx yietc fingx mienh, mv baac orqc mbuo hnamv nyei jauv dauh dauh hnamv nyei maiv fih hnangv, hmuangv doic maiv fih hnangv. Nor hnangv naaiv nor mbuo zuqc bieqc hnyouv mbuo hnangv haaix nor gorngv Ziouv nyei kuv fienx bun naaiv dauh, hnangv haaix nor porv mengh bun wuov dauh. Nor naaiv orqc mbuo za'gengh nyei qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh mbuo, tengx mbuo hnangv haaix nor zoux. Mbuo mangc orqc, naaiv Ziouv Yesu ninh lengc jeiv nyei zoux. Yiem naaiv 33 Ging-Sou gorngv, Yesu ziouc dorh wuov dauh mienh cuotv mingh lengh nyei dorngx, leih nqoi zuangx mienh. Se weic haaix diuc? Se weic zuqc Ziouv Yesu hiuv nyei gorngv Ninh mv haih juangc jienv zuangx mienh muangx, ninh mv haih bieqc hnyouv weic zuqc hnangv nor, weic zuqc ninh muangx maiv haiz. Hnangv naaiv aqv, nor Ziouv Yesu gengh nyei maaih hnyouv tengx ninh. Ziouv Yesu hiuv duqv ninh qiemx zuqc hnangv haaix nor tengx. Ziouv oix dorh ninh cuotv mingh lengh nyei dorngx, leih nqoi zuangx mienh mingh tengx naaiv dauh. Zeiz aqv, Ziouv Yesu maiv haih longc porv mengh bun ninh, gorngv mbuox ninh oix zuqc hnangv naaiv zoux, hnangv naaiv zoux, weic zuqc ninh muangx maiv haiz. Hnangv naaiv orqc, Ging-Sou gorngv hnangv nor, Ziouv Yesu hnangv nor zoux bun ninh. Ziouv Yesu longc buoz-ndoqv coqv jienv wuov dauh nyei i bung norm kuotv. Ninh a'leiz orqc, Ziouv Yesu zoux cuotv daaih hluo ninh haiz nyei orqc. Mv baac se gorngv gorngv nor ninh maiv haiz. Ninh qiemx zuqc haiz Ziouv Yesu hluo ninh, ninh hiuv gorngv, o, Ziouv Yesu oix tengx ninh, ninh ziouc bieqc hnyouv. Bide caux Yo^han mingh daux gaux, buatc baengc mbaih mienh zueiz jienv wuov jauv. Ninh caux ninh nyei mienh tov Bide mbuo korv-lienh. Bide mbuo korv-lienh ninh ziouc dau, Ziepc mienh yie maiv maaih yietc deix, mv baac maaih yietc nyungc oix bun meih. Yaac dengv Ziouv Yesu nyei mbuoqc naanc, zaux mbaih mienh gunv jiex sin yietc jauv. Ninh biux jienv mingh, yangh jienv mingh, ninh cingx Tin-Hungh. Biux jienv mingh, yangh jienv mingh, ninh cingx Tin-Hungh. Yaac dengv Ziouv Yesu nyei mbuoqc naanc. Naaiv orqc nor Ging-Sou gorngv se liuz Ziouv Yesu aengx tuiv om nzuih daaih zaah jienv wuov dauh nyei mbietc. Se Yesu ninh zoux cuotv daaih, ninh oix bun wuov dauh buatc haiz orqc gorngv se Ziouv Yesu oix zorc ninh, bun ninh longx. Liuz Ziouv Yesu aengx hnangv haaix nor zoux? Ziouv Yesu cau hmien mangc gu'nguaaic lungh. Liuz Ziouv Yesu mbuox wuov dauh gorngv orqc gorngv, E^faa^taa, se a'leiz koi koi maah! Mbuo mangc orqc, peix fuc nyei weic haaix diuc Ziouv Yesu mangc faaux gu'nguaaic lungh, Ziouv Yesu maiv mangc jienv wuov dauh mienh gorngv? Se Ziouv Yesu oix bun ninh buatc bieqc hnyouv orqc gorngv se zorc longx ninh nyei baengc se benx Ziouv Tin-Hungh yiem gu'nguaaic tin-dorngh wuov dauh aqv. Oix yiem 35 wuov Ging-Sou gorngv, wuov dauh mienh liemh zeih haih muangx duqv haiz, mbietc yaac longx mi'aqv, gorngv duqv waac junh aqv. Orqc, za'gengh nyei peix fuc haic naaiv mbuo buatc orqc gorngv Ziouv Yesu hiuv duqv gorngv naaiv dauh mienh ninh qiemx zuqc haaix nyungc. Zeiz nyei ninh qiemx zuqc Ziouv nyei kuv fienx haih muangx haiz. Mv baac Ziouv Yesu hiuv dingc hiuv nyei gorngv ninh qiemx zuqc hnangv haaix nor porv mengh ninh cingx daaih haih bieqc hnyouv. Nor hnangv naaiv orqc, mienh muoz-doic, maaih ziex nzunc mbuo mengh zunh kuv fienx mbuo zuqc hnamv taux naaiv. Nor maaih deix gorngv, O, mbuox ninh mbuo nyei, ninh mbuo mv oix sienx. Weic haaix diuc ninh mbuo maiv oix sienx? Weic zuqc ninh mbuo maiv bieqc hnyouv. Hnangv naaiv mbuo gengh nyei qiemx zuqc Ziouv nyei Singx Lingh orqc tengx mbuo. Tov Ziouv bun cong-mengh mbuo gorngv mbuo oix zuqc hnangv nor porv mengh Ziouv nyei kuv fienx bun naaiv dauh. Maaih deix nor mbuo maiv zuqc gorngv orqc, mbuo kungx zaux bun mbuo buatc hnangv, ninh mbuo yaac bieqc hnyouv mi'aqv. Maaih deix mbuo gorngv diqv dien hnangv, ninh mbuo yaac bieqc hnyouv mi'aqv. Mv baac maaih deix nor mbuo zuqc porv mengh ganh nyungc jauv deix, longc ganh nyungc jauv porv mengh ninh mbuo cingx daaih haih bieqc hnyouv orqc. Naaiv orqc nor maaih deix mbuo zuqc hoqc siang-waac daaih haih porv duqv, haih tengx ganh fingx mienh bieqc hnyouv. Hnangv wuov jauv-zeiz mienh muoz nor maaih deix orqc meih mbuo haih gorngv mienh waac, meih mbuo ziouc haih zunh kuv fienx bun Iu-Mienh. Naaiv orqc nor mienh muoz-doic, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo orqc bun cong-mengh mbuo, mbuo hnangv haaix nor zunh kuv fienx, hnangv haaix nor tengx ganh dauh oc. O, Njoux Ziouv Tin-Hungh Zaangc Diex, ziex cuotv naaiv lungh ndiev maanc muoz ziex nyungc Ziouv zeix ziangx daaih. Ziouv aengx zeix maaih mienh maanc yiem gormx lungh ndiev, zorc maaih ziex dauh mienh muoz. mbuo jaax-zei mienh muoz-doic maaih dauh nauz ninh tov mbuo daux gaux weic. Zeiz nyei orqc mienh muoz-doic, nyungc-nyungc baengc se mbuo haih duqv zorc longx se yiem Ziouv daaih. Maiv gunv mbuo mingh ndie-sai nyei biauv, weic zuqc wuov Ziouv Tin-Hungh bun cong-mengh ndie-sai ninh mbuo haih tengx mbuo. Se gorngv mv maaih Ziouv Tin-Hungh bun cong-mengh ninh mbuo, ninh mbuo maiv haih tengx mbuo. Nor orqc mbuo nyanc ndie, ndie naaic ninh mbuo longc miev fai biouv fai nyungc-nyungc ninh mbuo longc zoux ndie se Ziouv Tin-Hungh ceix cuotv daaih. Yiem wuov Ging-Sou mbuo buatc Ziouv Tin-Hungh zorc baengc, ninh zoux nyei yietc nzunc yietc nzunc maiv fih hnangv. Nor maaih deix mbuo tov Ziouv Tin-Hungh, mbuo yaac za'gengh liemh zeih duqv mi'aqv. Nor maaih deix orqc mbuo tov, mbuo yaac zuqc nyanc ndie, mbuo cingx daaih duqv longx. Mv baac bun mbuo bieqc hnyouv orqc, nyungc-nyungc baengc mbuo duqv zorc longx se yiem mbuo nyei Ziouv daaih aqv. Ninh biux jienv mingh, yiem jienv mingh, ninh ceng Tin-Hungh. Biux jienv mingh, yiem jienv mingh, ninh ceng Tin-Hungh. Yietc dengv Ziouv Yesu nyei mbuox hnangv, zaux mbaih mienh jiez sin haih yiem jauv. Naaiv orqc nor mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec aqv. Orqc mienh muoz-doic, yie liuz zanc tov laengz zingh mbuo camv haic ih hnoi lomh nzoih nyei jiu tong yiem naaiv orqc, se tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh yaac baengh orn nyei yiem mbuo aengx buangh jiex yiem wuov leiz-baaix faam wuov oc. Aengx daaih wuov zanc, Ziouv maiv maaih dorngx nqemh, heuc meih mbuo daaih wuov dauh sai, ziepc zuoqv nyei, ninh oix hnangv naaiv nor zoux ziangx. Tov ceix baengh orn nyei Tin-Hungh bun meih mbuo cing-nzengc taux daauh, yaac beu zien